Hérna erum við mætt í Skagan 3X, Akranesi, Flórída Skagan, eins og maður ekki segja. Þetta er sem sagt búnaðurinn sem ég hef verið að hanna. Viðbótabúnaður við annað kerfi sem er nú þegar til. Þetta færiband keyrir hlutunum inn í pökkunarvél. Síðan er stoppari hérna. Stoppablokkirnar ef allt verður fullt. Þetta er allt keyrt af skynjurum og allt sjálfvirkt, þannig að svo þegar búið er að stafla öllu saman, þá keyrir þessi dragplata undan og allt fyrir hún á brettið. Þetta er geðveikt. Hérna verður hlutinni til. Hérna erum við með einn stæðista laser á landinu. Hérna erum við komin í suðusamsetninguna. Líka bara þeim við gamast að gaman að fylgjast með þegar er að sjóða hvort allt sé rétt og fá tengingu við smiðjuna. Þannig að ef það er eitthvað vesen þá fæ ég það bara beint í æð. Starfsnámið er búið að vera alveg geðveitt, sko. Þetta er, maður fæ bara að fá mjög stór verkefni í hendurnar sem að þú ert að leysa og mjög krefjandi, en ég er hérna í skóla og mæti hérna einu sinni í viku og er bara að vinna. Þetta er bara geðveitt, sko.